followersnan di Ahinda Tin Speransa. Ata nos atrobe pa ku boslo ku den e poder di testimonio. Awe mi tin un testimonio tambe. Ke se yama un testimonio? Anto mi ta para na e lugá kaminda e kos a pasa. Bo ke sa mas? Keda ku nos, pasobra awe mi ta un persona masha speshal mes, un señora masha dushi hende mes. Anto pa kolmo e ta konosí tambe den boka di pueblo. E tin un programa tur mainta, tur mainta no, tur djadumingu mainta ku dushi i saludabel i e kopa di fe. Un bèrltje a rinka, aha, anto plus e tin 38 aña ta hasiendo drecha kabei nechi, produktonan natural pa kuida di bo kabei i bo kutis. Awoki boso a mester sa kaba ta ken. Ke mas bosan ta kere ta den e programa awe? Nada mas ku nada menos ku Soti Smith. Ata nos atrobe un bia mas den bo programa E Poder di Testimonio. Manera mi a bisa caba mi tin un persona conoci den pueblo y un dushi hende tambe. Awe mi tin hunto cu mi Soti Smith cu un testimonio, uf! Sigui nos pa bo scucha. Soti. Hallo. Hi. Great. Conta nos algo ken ta Soti. Great, danki. Na prome lugar, danki pa invita mi den bo programa cu un nomber asina poderoso, E Poder di Testimonio. Welkom na tur bo viewersnan y mi ta conseha bosnan sigui follow Jess, sigui follow e pasobra su programanan ta excelente. Ken mi ta? Bon, ami ta un siervo di Dios ku a wòrdu yamá pa dediká mi bida na dje. Esei mi por bisa. Den mi bida diario mi ta kosmetólogo, mi ta pelukera pa 38 aña kaba. 38 aña? Sí. Wow! Aha. Nos ta hasi produkto. Nos ta traha produktonan natural, pasobra esei nos ta kere den dje ku nos bon Dios. Den Génesis un binti nuebe el a destiná nan pa sanashon di e nashonnan. Sí, ta bèrdat. Pues tur sort di su produktonan ta natural. Sí, klaro. Hopi bon. Ki sort di produkto? Pa kabei, pa kutis? Sí, nos konsentrashon ta hopi mas tantu riba kabei, sí. Nos konsentrashon ta riba kabei. Nos a studia kabei. Nos a duna hopi charla. Ultimo ei nos ta tin un workshop na Sint Paulus College. Sí, kaminda nos mester a instruí e muchanan kon pa nan por verzorg nan kabeinan mas mihó pa nan por tin pa nan por ta bunita no. Pasobra bo kabei ta bo korona. Ah, ah sí, sí. Sigur, sigur. Nos hende muhénan gusta pa kabei ta bon. Kabei ta nèchi, kabei ta fuerte, kabei no ta tiki, kabei ta nèchi glad. Claro, claro. Tu bon vitamina. Dus den e direccion ei nos a traha henter nos bida. Ok. Anto hoy por hoy nos ta nos ta trankil, sosega, e prome cos ta traha pa Señor, anto sobra ta bin di mes. Awo soti soti a nace na Corsou, ma Sí. un tiki achtergrond di e juvenil. Sí, m'a nace na Corsou, Ok. den e bario di Jaro. Oh. Chijaro. Sí, Chijaro. Nos a traha, um, sí, nos a biba enanan algun añanan, so sí, eigenlijk seis, siete aña. Despues di esei nos a cambia cas, nos a biba diferente caminda, pero um, nos a bin resulta na Skerpene, prome cu nos a casa. Nos a bin resulta den e bario di Skerpene. Um, e for despues di einan nos a bai montaña. Y despues di montaña, nos a keda montaña. Sí. Awe so di mas rumannan? No. Único yu? Único yu. Sí, mi mama, mi mama no tin mas yu y asina leu cu mi sa, mi tata tampoco no ta tin mas yu. E fallecido mi tata no Tur tabatin amor a mas bai yu. pa Soti. Fe chikito awoki. Bon, laga nos pone asina. Sí. Laga nos pone asina. Awo so ti konta nos, ma tende bo tin un kos, un testimonio, wow, kon mi por bisa? Ku a sosodé den e lugá kaminda nos ta aki. Akinan, akinan. Akinan, akinan bo stan a tende. Djis un tiki mas einan. Djis un tiki Pero mas pa e bo. lugar aki, si e por a papia, Aha. le la konta bo kosnan ku ami no por bisa bo. Pasobra Wow. aki rato bo ta sa dikon. Ok, ok, ok. Bon, awo Soti, pa nos por yega inana nos ta kana bai e. Soti ta kasá, tin yu? Sí, mi ta Ok. kasá dia diesnuebe di desèmber awor. Nos ta bai kumpli bintinuebe aña kasá. Wow, bo sa tende kos ei? Sí. Bintinuebe aña kasá, dus si ke Sí. un ehèmpel. Aki, role models. Sí. Ami no yeg'é ainda. Sí, abo ta resien kasá. Sí. Komt goed, Komt e ta bin bon. Sí, anto ku Sherwin Smith nos a kasa i nos a boutisá huntu. Serio? Den e fe di Cristo Wow, Hesus. great, great. Nos Hopi tin bunita. tres yu. Tres yu. Nos tin Ivor, Ok, nos tin chao. Jenna i nos tin Shaggy-on. Dos, dos, dos hòmber, un muhé. Dos hòmber, un muhé, Ah, korekto. leuk, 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 leuk. Great, great. Aha, awo Soti, kiko a pasa? Kon e bida, ora, kon e bida kristian ta ta? Semper Soti tabata kristian? No, no. Lamentablemente no. Ok. Bo sa ku bintisinku aña mi a konosé mi kasá. Ok. Anto ora ku mi a konosé e tabata, mi tabata bai serka dje, e ta bin serka mi. Anto mi a bin konosé su tata. El a fayesé, Arturo Smith, e ta tata di Carlos Smith, un persona ku hopi atventistanan konosé. Sí, e ta un baluarte di e fe. Anto Arturo Smith a kuminsá studia Beibel ku mi. Pero naturalmente ta mas berde ku e palonan aki. Awo e kos a yega kaminda el a bai ku mi na e dies mandamentunan. Na e dies mandamentunan a bin asuntu di no kometé adulterio. Ah, pero wara, den tur e soti tabata willing pa studio, ora tabata tin un anhelo pa sa mas di Dios of ta gewoon bo kimen di ah kila duna mi studio Bo ta mi tende bibu. duma. Bo ta bibu. Esei te kos. Esei te kos. Laga mi tende numa. Pasobra mi interes tabata e yu. E yu, E yu ah, hòmber. ta bes. Anto bo mes sa ku bo ku e deseo no ta mashá. Anto bo ba bin ku un kos ku mi ta hopi den dje, e koi no ta bira nèt nèt nada. Anto bo sa mas a ku un kareda no, pero el a keda peilu mi djaleu. Pasobra mas sigui bai, mi ta kore p'e si, ora ta bin djaki mi ta bai djaya, ora ta bin djaki mi ta bai djaya. Anto, no mi ta kore p'e, despues di esei e a yami mas. No, e yami mas. Anto. Mi ta kòrda un dia e di ku mi asina aki, ha, te ainda mi ta warda bo. Bo di, dia nos ta sigui, bo ta bisa mi, pero nunka mas bo bini. Keda wak mi asina. Mi di, no wòri tata, no wòri tata, un dia nos lo, nos lo hasi asina. Bon, kos a sigui asina, pero despues di esei, despues di mas o ménos sinku aña a dura. Sinku aña? Ta p'esei mi ta bisa. Wow, los 30. Si bo ke konvensé un hende pa e risibí Hesus komo su Salbador, tene pasenshi. Tene pasenshi. Despues di sinku aña ami ta ta busk'é. Pasobra awor mi ke sa mas. Bo sa mi a kuminsá. Mi a madurá anto bida. Bo sa tin un kantika ku doble R a kompositá. Bon kompositor por sierto e kantika ta bisa, Ningun hende por skapa. Golpi di bida. Anto bida a kuminsá suta, suta. Desishonnan malu ku a tuma den hubentut. Bida a kuminsá suta, anto mi a buska e meneer aki bèk. Mi a kuminsá busk'é bèk, e ora ei ya kasá ami ku su yu hòmber, anto e di ku nos asina aki, ok. A keda frei e yu hòmber si durante di e sinku Nos a kasa. Oh, tende ya. Nos a kasa, nos a kasa. Dus tabata sa sigur ku hij is the one. Yes. E tempo ei, yes, toch nog? Yes, Ok. yes, Esei yes, no ta mal yes. desishon. Yes. Nos a casa, bida cuminsa dal su golpi, nan bo mesa yu, salud. Echt, m'a yega un punto den mi bida, a mi pone asina aki, m'a yega na un kruispunt, un cruzada den mi bida caminda m'a bisa. Mi mester, mi no por sigui mas mi so. Anto mi sa ke koi no a bin di mi mes. Esei a bin djariba. Un anhelo, un yearning pa pa buska Dios, pa sa mas di Dios. Anto ora mi ta kòrda mi defuntu suegro, mi ta stim'é masha. E tambe a stima mi masha hopi mes, manera un yu. El a el a duna nos pastor Manuela e tempu ei pa nos pa e studia ku nos na nos kas. Wèl, mi ta bisa bo, bèrdat, un kristian real promé ke drenta den e awanan di boutismo ei, mes e amor pa salbashon di alma ta den dje. Ora drenta e awa ei ke sali, el a nase komo un mishonero. Anto promé ku nos a boutisá mes, e lugá tabata e tempu ei den Kapsalon, hè? Kapsalon? Sí, den mi kapsalon nos tabata studia na kas. Sí, pasobra e kapsalon tabata anèks na e kas. Hopi hende nos ta invitá bin skucha Palabra di Dios. Wow. Sí, anto despues ku nos a boutisá, nos kas a keda tòg un lugar kaminda konstant tin sèl, konstant tin kampaña. Sí, asina nos a bin ta desaroyá atraves di añanan. Tabata un dushi eksperensia. Pero e e desishon pa boutisá a bini dor di e studinan ku tabata haña den Kapsalon? Korekto. Korekto. Ah, anto ta e e tata tabata duna e studi? No, el a rekomendá nos na un pastor. Ah, ok. E no a studia ku nos, el a bisa nos, ok, mi ta manda un pastor bin studia ku boso. Ok. Anto, ya, bo tin ku puntra mi ta kiko pone nos yega na e konklushon. Awel, Ku mester boutisá. Ah, ta kiko pone ku el a disidí bèrdat? Pasobra boutismo no tin ora bo ta tende yen, bo ta sinta tende Bijbel studie aki aya, pero ora ke yega pan ke boutisá e nan ta manera kuantu ratu. Sí, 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 sí. Kiko a pone ku a tuma e desishon ei? Pues aki ta pasa ora Dios konfrontá bo, ata aba aki, ora Dios konfrontá bo ku su palabra, tin algu ku yama poder di konvikshon. Esei ta bèrdat. Wak, bo sa kiko a pasa, Yasmin? Bo a mira mi kondishon miserabel komo pekador. Si mi no a tuma e desishon ei lo mi tabata pèrdí. Nos tabata, nos tabata biba, ke men nos, ke men tur kos ta sosodé asina aki, pam, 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 pam. Nos tabata huntu, nos tabata biba, anto ami tabata hasi kabei riba djasabra ku ta e dia ku mundialmente ta mas tantu sèn bo ta gana riba djasabra. Klaro! Tur e ta bai weekend to. Awèl, bo Tur sa, bai parandiá. si, ke men dos kos ku Hesus a duna mi. Hesus a a duna mi e matrimonio, Hesus a duna mi e Sabat. Wow, dus e Sabat ta e dia di Sí. Señor. Ok. Mi ta tende cos ei hopi. Sí. Ki ta special di e dia ei so di? Dikon e dia? Dikon te dia cambia bo cu bai e conviccion? Wak, Hallo, na nos mi ta bai splica dje bo. domingo tambe. Sí, bo sa ki ta pasa ta? E konvikshon ku a pasa serka mi e tempu ei ta, sotis bo tin ku aseptá. Ok. E loke ami ta komprendé di e Sabat awe ta hopi mas desaroyá ku e tempu ei. Pa mi awe e ta un dia di relashon íntimo ku mi Hesus. Ok. Ora ku e solo ta bai baha, mi ta ansioso. Pasobra mi ta bisa Hesus ta bin. Hesus ta bin bishitá, laga mi laba e tayónan, laga mi pone e kas nechi pasobra Hesus ta bin. El a bisa den Éxodo binti, segun mi ta versíkulo ocho, Steven korigí mi si mi no ta korekto. El a bisa, despues ku el a krea tera den seis dia, el a sosegá riba e di shete dia, el a bendishoné i el a santifik'é. Bèrdat. Dios ta kansa? Nunka. El a para un ratu pa e bini serka e kriaturanan ku el a krea pa e por tabatin komunion ku nan. Anto mi di, Wow, Dios ta bin den e Sabat. Hesus ta bin den e Sabat. Anto mi ta kanta, mi ta alabá, mi ta glorifiká Dios. Ègt un dia apartá Un p'e. preludio di shelu. E ta un antesala di shelu. Anto, bo sa, e ta ora bo risibí e Sabat den bo kurason, Hesus ta kuminsá prepará bo pa shelu. Sí, di bèrdat. Sí, no? Sí, e ta kuminsá. E di shete dia. E di shete dia, bo no por skit for dje. Si bo ta bisa ku bo ta kere den Dios, si bo ta bisa ku bo ta kere den Dios, bo no por ninga e Dios Kreador ku a sosegá riba e di shete dia. Bo no por ninga e Sabat. Ok. Bo no por ning'é. Bèrdat, bèrdat. Wow. Pero bo a bisa tambe un kos, Soti, ku den e Bijbelstudie bo a bai na e testimonio, e e e dies mandamentunan, sorry. Sí. Ki bo kier a bisa ku esei? Bo ta referí na e promé estudio ku mi suegro òf ku e pastor? Sí. Ki a pasa den e e e testimo e E promé dies estudio? mandamentu, sí. Pasobra e e mandamentunan tabata bisa lo bo no adulterá. Ma lubidá bèrdat, mi bisa be pidi. No, el no a keda kòrd'é. Bo ta bon, bo ta bon. No adulterá. Ke men di adulterio ku fornikashon ta biba den e mesun kònchi. Adulterio ta ora bo ta kasá pero bo ta tene relashon èkstra ku otro hende, anto fornikashon ta ora ku bo ta biba òf ora ku bo No ta kasá, pero bo tin relashon ku otro sin ta kasá. Anto e kos i mi di, mi por laga Dios kita e koi fe mi awoki, pasobra e koi ta hopi dushi. Anto mas i brap brap brap. Agora leka e bai spil. Pero unda bo por skonde pa Dios? Si bo bai bou awa ta yabu manera Jonas. Si bo kore riba kabai e ta topa bo manera el a topa Pablo. Unda bo ta skonde pa Dios? Bo por skonde pa Dios. Bo no por skonde pa Dios. Bèrdat. Ok, asina Dios ta mustra nos un spil. Bo por por manera so ta bisa, bo por bai links, bo por bai rechts, bo por bai den te barika di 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 E bayena. walvis, bayena. Bo por skonde pa Bo por Dios. skonde, bo ta bolbe wòrdu konfrontá ku e Sigur, situashon ku Dios sigur. ke pa bo laga i disidí pa tuma volgs su mandamentunan. Su regelsnan hè, pa bo pa bo por biba bon. Pasobra e ke nos bon. Awor Soti, leuk, interesante. Si, dushi. Hopi dushi, nos a bita dushi. Soti awor pero pa bin bek na awe, kiko pasa na e luga aki anto? Ok, bo sa akinan ma ma desespera. A desesperá, pero ei mes Dios a. E temporada bo ta kasá. Sí, sí. Ki temporada nos ta papiando di dje? Nos ta papia di algu di mas o menos dies aña pasá. Dies aña pasá, ok. Nos ta papia algu di dies aña pasá, mi ta kòrda e kos a sosodé asina aki. Nos a kumpra un outo. Ok. Un Vilux Haima. Outo blanku nèchi así ki nos ta kontentu ku e outo. Anto mi tin ku bisa bo. I bo followersnan ku ami ku mi kasá pasobra mi ta tin e koki den mi kurason pasobra un tempu ora mi tabata drenta mi menopausa mi a kai den un depreshon inmenso na momento ku mi ta kristian mi kasá ta kristian nos ta den e kaminda kristian pero algu straño pasa mi mi yunan a kuminsá desviá for di e kaminda di Dios sí anto e koi a hasi mi hopi doló pasobra ya mi a mira mi ta kosechá e frutanan di e edukashon ku mi a duna nan anto nan a kuminsá rebeldiá Tur tres so di? Tur tres! Ta kiko esei? Tur tres a kuminsá rebeldiá. Awor mi ta bay bruatero un tiki. Anto mi ta kere ku e desekilibrionan emoshonal ku bo ta haña bo kuné den menopausa, mi a kai den un depreshon inmenso. Sintá na kas di un amiga asina ki mi ta tende enemigu ta bisa mi, Bula na awa mata bo kurpa. Bula na awa mata bo kurpa. Sí. Dus e situashon di e yunan tabata asina aangrijpend? Sí. Asina intenso? Ami ta un hende hopi emoshonal. Ami ta un hende hopi emocional, mi ta kere Dios a crea mi asina, anto algun tin ora ta bisa mi hey so tis rustig, mi yu muhe ta bisa mi pasobra e ta studia den conseheria psicologia e ta bisa mi no overthink, no overthink e cosnan, ke me ami e cosnan por ta malu pero ami ta mira nan peor, ami ta ami ta mira e consecuencia ta bin, si anto echt e ora ey mi a cay den depresion mi a bay resulta te na psiquiatra. Mi ta pasa rápido riba dje pasobra mi ke bini na e testimonio di akinan. Anto un versíkulo m'a haña ora Satanas a bisa mi, Mata bo kurpa. M'a kuminsá buska den mi Beibel desesperá. Mi di, Señor, un palabra di bo mi ke. Un palabra di bo mi ke. Ta di bo mi no ta ku mi ta haña mi asina aki, ku enemigu ta bisa mi mata. Ta di dje mi ta anto? Dios a duna mi Isaías 43, unu te kuater. Anto e versíkulo ta bisa mas o ménos asina aki, Bo ta di mi, mi a yama bo na na bo nòmber, mi ta stima bo, maske bo pasa den awa. Nan lo no hoga bo. Mas, maske bo pasa den kandela, e no lo, e lo no kima den bo. Lo mi entregá nashonnan pa, pa salba bo bida. Anto el a bisa, Lo mi trese bo yunan kas bèk. Amen. Wak e versíkulo ei ora bo bai, ora bo bai kas. So, Ok, e Isaías ta ta sa 41. kiko a hiba mi einan. E di, Lo mi Ok. trese bo yunan kas bèk. Anto e koi a manera lift me up. Manera Dios ker Ok. bisa mi, ante koi bo tin miedu dje? Ja. E no a bisa mi kuantu lo dura, pero el a bisa mi lo mi trese nan kas bèk. Ok. Anto Jasmine, m'a gara tene hopi duru na e kos ei. Amen, ta koi gara tene so di. Maske mi ta mira Señor a shelu, papia ei. maske mi mira shelu ta bin abou, e promesa. Amen. Anto ora ku nos a kumpra e outo, pa mi bin bèk na e outo, mi di ku mi kasá, riba e outo ki e parti patras, Nos ta bai traha un bunita stickertje, ta tin algun personanan ku ta kobra bo, pero nan ta hasi masha nechi. Anto e parti aki di e versíkulo nos ta bai skibi riba e outo. Ai. Isaías 43, 1 ta 3, Anto en bisa mi, mi a yama bo na bo nòmber, ma bai buska nifikashon di mi nòmber, Niosotis. Wow. Sí, Ki ta anto- nifiká Niosotis? Forget me nots, no lubida mi. Wow. No lubida Ai, mi. mira. Ta flor, flornan chikitu ku kariño, amor, amigunan, freinan tabata regalá otro. Vergeet me nietjes. Vergeet me nietjes. Sí, flornan chiki chiki. Anto mi di esei ke ami yama vergeet me nietjes, ke men no lubida bo Dios. Pasobra si bo no lubida bo Dios, bo Dios lo no lubida bo. E promesa ta kumpli. Anto nos a skibié riba e outo, nos a plak e nètjes asina aki riba dje. Ok, fine. Mi ta bin kana Caracas bai, bus ta bin kana asina kinan. Mi a yega ku e outo Luluis, no bis, no bis, mi a parkera einan. Ok. Mi a baha, mi a bai kana. So di su so? So di tabata su Mi so? so, mi so. Ok, Mi ok. so ku Dios. Ok. Mi a bai kana. Awo, bo, bo por imagina bo, ora bo tin un outo nobo, fe dje leu ku bo ta bin, bo ta peile. Pasobra Sí. tempu ta malu, Ma bo sa ki klaro. por a pasa. Sí. Mi ta kana ta bin abou Jasmine, mi ta mira auto. Mi ta kana ta bin, mi no ta mira auto. Mi di bon, ta kiko a pasa? Ora mi a yega mas serka, mi no, ke men un kos mi a mira e auto no t'ei. Mi a kuminsá sklama, mi di na joyride e auto. Mi di Señor Dios yuda mi. Tata desesperashon total a poderá di mi aki. Kiko mi ta bai bisa mi kasá? Auto nobo nobo. Ora ki p'e puntra mi p'e auto, m'a laga e auto habrí ata nan joyride e auto. Pero mi di, Señor, kos mas pió ku esaki a pasa ku mi. Mi ta sperando pa mira bo promesanan kumplí den mi bida. Pasobra mi a haña depreshon pasobra mi muchanan a desviá. Kos mas pió, bida, alma ku ta pertenesé na bo. A bira asina aki Jasmine, wak den direkshon pariba, m'a mira e outo den laman. Den awa? Den laman. Sote ta kiko a pasa? Wak, ami no por bisa bo kiko a pasa. Si bo puntra mi, mi no por bisa bo kiko a pasa, pero bo ta mira e pir aki? Esaki ta un pir fuerte bon traha. Pero e auto ei a bek pasobra mi a pone ku kara pa ayanan. Manera e auto berde ei ta para, asina e auto ta para. Kara pa e restaurant ku tin nan. Kara pa e restaurant, schuin tegenover. Dus tegenover dje awa, e no ta para mes banda dje awa? No, e no ta para banda dje awa, e ta para overkant. Overkant. E auto a bek, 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 bai resulta den laman. E auto bai resulta den laman, anto danki Dios ku ta tin un pir asina aki, pero kibrá. Ok. Anto e pir a manera bai den awa, hè? Aha, Ku ora e auto a drenta, El a kla pa wanti bai nan. laman, el a wanta Wanti riba e nan. pir. Oh. Mi di, oh mi Dios. Anto bo sa e kuater tayernan, mi ta kòrda si ta tur tur kuater òf ta tur dos, tabata den laman, pero ni un drùpel di awa No a drenta den auto. no a drenta den e auto. Mi ta kòrda ta tin un periodista konosí pará einan, awor mi tin bèrgwensa no, mi di kuné, meneer, no bai pone den korant, no film'é, ta yu di Dios mi ta. Sho kon mi ke sa ku mi ta yu di Dios? E di, señora tende ki kos ku ta notisia no, ta tur hende ta yu di Dios. Mi ta bai bisa bo ken e hende ei ta, paso mi ta bisa bo despues di kombersashon aki ke ke hende ta, anto kiko a pasa despues. Ok, mi di ya. Despues nan a yama kran, kran a bini, nan a saka e outo. Un kos mi ta bisa bo, Yasmin, e versikulo ku ta tin riba e outo a kumpli literalmente. Serio so Bo sa ku tin kos ta kumpli literalmente Ah, den bida klaro. di hende, no? Sí. Ke sigur, men di, sigur. el a bisa mi, lo bo pasa den awa, pero e lo no hoga bo. Atei! E awa ta drenta den laman. Pero no. E awa ta drenta den mi laman, pero e den laman, pero e no a bai bo. No. Anto bo sa e koi tabata pa ami. Bon, ainda ora mi ta pasa den mi transnan di bida, mi ta kokobia, mi ta Señor yuda mi, ami tin miedu, ami tur hende, mi ta, mi ta masha sensibel, mi ta hopi emoshonal. Pero e outo mi no a mira su balor, su balor finansiero, ekonómiko, mi no a mira su balor na plaka, na mi pone asina aki. Mi a mira ku e outo ta representá mi bida, mi hogar i mi famia. I manera Señor a salba e outo ei, asina e ta bai salba nos. Pasobra esei ta mi preokupashon di mas grandi. Sí, ta ta nos famia. Hopi bia nos ta buska plaka, nos ta buska plaka, pero nos konsentrashon i nos invershon mester ta nos famia. Nos kasá, nos yunan, nos nos hendenan mas yega, nos mama, nos tata. Nan a saka e outo ei un duikje chikitu. Ta tin dilanti den auto kaminda nan mester a kleme pa nan E sake. steker keda bon bon. Tur kos. E steker, e steker pasa ban di awa. E sta, e steker tin te awe. Awor aki mi kasá ke ki ke kit'é pa pone di nobo mi di kuné ha e steker ei ta un steker di pakto. Sí. Wak bon kit'é sin pone bèk. Den fe a pone steker ei. E kos ei a Ta kumpli. fe. E kos ei a kumpli. Anto Dios ta grandi, Dios, Dios ta Amen, maraviyoso. E koi ta ta. Anto mara bo ke sa, su siguiente dia koi a sali front page den Extra. Ata soti su auto asina grandi den korant. Mi mama di ku mi, na, nan skibi auto bai laman. Auto bai laman. Awo, awo mi bisa yu hende no, pasobra mi tin bergwensa no. Wak kuantu bergwensa nos tin di un testimonio poderoso ku Dios a duna nos. Mi di bisa soti. Ma bisa, mi bisa no hende, no hende mi bisa. Mi mama di, oh, ta hende straño mester a bisa mi. Mi di, si mama, tal tal ko a pasa ku mi. Pero no, ègt, e koita ta algu grandioso. Ma, m'a kòrt'é, m'a kòrt'é pasobra mi di e koki mi mester keda kuné semper, a duna e testimonio na iglesia. Pero loke a pasa ta, den un limpiamentu di kas, un di mi yunan a a tir'é afó. Hopi yamber, hopi yamber. Front page den Extra. Wow, wow. Hombre. Ke testimonio, Soti. Dios ta fiel. Amèn, amèn. No, pero e kaba. E no kaba? No. Oh, ki mas ta por fola? Paso despues di dia, m'a bin topa un comerciante cu ta tin un boutique na Mahai, dilanti centro. Ok. Anto e di cu mi sotis, M'a mira bo auto bai laman. Oh. Mi tabata sinta cu mi amiga den auto. M'a mira con bo auto a bek. M'a bira celebrity. Bai laman. Celebrity, no? E, bo sa kiko e señora puntra mi? E di ku mi, dikon bo outo no a bai abou? Bo ta mira ei. Mi di kuné, bo sa dikon? Bo sa tin e ta paga tinu na e kosnan ei, soti. Mi di kuné, pasobra mi ta un yu di Dios. Amen. Mi ta un yu di Dios, Dios no a permití esei sosodé. Wak-i. Esei no tabata den su plan. E no a laga diabel regosihá den esei. Su boluntat no tabata esei. Amen. Pero e kos ei tabata un profesia ku a kumpli. Amen. E tabata un tiki largo plaso, pero el a cumpli literal. Wow. Pa bo mire, e ta habi nos kira pa bo conta bo testimonio tambe. So a hende ta bin puntra, hey, ta dikon? Ta asina pa bo conta di Dios su grande, grandeza Amen. y su poder den bo vida. So di wow. Kiko so ti loke bisa mundo enter awor? Kiko te ku palabranan pa Kòrsou? Wak, mi ke keda riba e parti ei. Tin promesa ku Dios ta kumpli literal den bo bida. Oké. Hesus a bisa e ta bini atrobe. Literal. Splika nos followersnan ku esnan ku no por no sa kiko ta palabra literal, kiko so di ke men ke literalmente ei? Literal ta nifiká asina aki. Mi ta, mi ta bai kue e nifikashon spiritual di e palabra awanan, despues mi ta bin kuné literal. Ok. El a bisa mi, maske mi pasa den awa, e awanan lo no hoga mi. Maske bo pasa den riu, e riunan lo no lastra bo bai ku bo. Awa ta representá multitut. Klopt. Profétikamente, Stephen por bisa bo. Awa ta nifiká multitut, anto awanan trublá ke men den Cosa ta nifiká problema. Multitud di problema. Ke men di Dios a prepará mi einan kaba ku so tin hey den bo bida no ta bai tin multitud di problema. Pero no preokupá bo kerido followersnan pasobra nan lo no hoga bo fe. Si bo gara duru na Kristu Hesus, nan lo no hoga bo fe. Meskos ku Pedro. Bo ta kòrda kon Pedro a kana? Pedro a kana riba e problema. E tempestat, el a kana riba dje. Pero, pero di, dikon? Pasobra el a, el a skucha na e yamada di Kristu Hesus. Ora bo ta, ora bo skucha Hesus su bos, no? Bo ta kana riba bo problemanan. Algu sobrenatural. Esei ta spiritual. E, e no ta letterlijk. Pasobra ami nunka a kana riba laman. E ta spiritual. Bo komprendé? Pero letterlijk ta nifiká ku el a bisa mi ku maske mi pasa den awanan, e awanan lo no hoga mi. E outo di bèrdat bèrdat, literal ta nifiká letterlijk, e outo di bèrdat a drenta awa. Ja. Tin promesa ku ta letterlijk. Bèrdat. Anto si el a primintí bo manera el a bisa nos den promé Juan, pa nos no bira intrankil, pa nos no bira preokupá, pasobra e ta bai i prepará un lugar pa nos. I ora e prepará e lugar, e ta bini atrobe pa buska nos, pa nos por ta kuné kaminda e ta. Anto el a bisa mes, si no tabata asina lo mi no a bisa boso, pasobra nos Dios no ta un Dios ku ta gaña. Dios e promesa ei ta bai kumpli literal. Hesus ta bai bin pronto, mi rumannan. Laga nos ta prepará. E ta pará na porta i ta bati. No ta wega. Bo san por a tende el esei, por a fe chikí, Hesus ta bin, Hesus ta bin, Hesus ta bin. Pero shownan, e ta pará na porta i ta bati awor den nos tempu. Anto no tin tempu mas. Skucha su bos, men so ta bisa. Hopi kos por bini den bo bida. Pasobra tur e kosnan ei tambe ta pa purifiká nos, pa hala nos mas serka, pa siña konosé ken ta bo Dios, pa bo boka por papia di su grandesa. Soti, ke testimonio! Amen. Masha, masha, masha danki mes pa kompartí esei ku nos awe i plus ku pueblo henter. Wow, mi ta masha kontentu di a invitá bo. I ku bo bisa mi si tambe. Sí, kon por laga mester. Tur loke tin di haber ku Dios mi ta den. Dios a bisa mi, wak mi a traha den periodismo un sinku seis aña. E e ta mi di dos profeshon. Mi a studia p'e nunka pero ta esei tabata un don di Dios. Mi a retirá for di e trabou pasobra e ta duna hopi strès. E ta duna hopi strès anto na lugar di keda lesa pone mi mes na altura di delaster un detaye di notisia mi mi ta preferá e ora ei pa mi pone mi mes na altura di e palabra di Dios den mi preparashon. Anto Dios a bisa mi den un soño ku mi ta tin tambe Dios a saka mi for dje Dios a bisa mi asina aki awor bo tin ku bai papia blou. Un dia lo mi konta abo personal di e soño ei. Kaminda mi tabata kana den kayanan, tur kos ta blou. Steven si sa dje soño ei. Tur kos ta blou. Mi di, laat mi bai puntra Steven. Mi bai puntra Steven, ki ta nifiká blou? Steven di, blou ta nifiká e mandamentunan di Dios. Ke men di Dios di, basta papia kuenti notisia ku kiko a pasa ayera, ku ki ta bai pasa mañan, ku tur e kos, pasobra bo no ta bai sali afó. E kone ta para skibi, Bai papia di Hesus. Anto mi di, Sotis, bo ta kla ke kos, pa kol mi atu auto blou ta pasa. Steven, bo ta bai ku un shot riba e auto blou. Dios ta bon! Anto di awe padilanti Sotis ta papia, Blou! Nan a yama mi poko di pa mi bai. pa mi bai tuma val in of traha noticia na lugar di un persona cu a bai, pero lamentablemente mi mester a bisa no. So mi tin un pacto cu mi Hesus. Ok. E programa tambe Copa di Fe. Con biba bini nana soti? Dushi saludabel Copa di Fe. Si, pasobra bo sa ora cu mi a haña oportunidad di trece e programa ey na Radio Direct, de paso mi ke gradici masha hopi mi señora Yashmin Pinedo pa su generosidad y e manera cu el a ricibi mi. Mi a pensa, Papia blou. Wak, imposibel ku bo ta haña oportunidat na un radio ku un sintonia tal manera Radio Direction 7.1, anto bo no ta usa e oportunidat pa bo proklamá e nòmber di Dios. Anto mi di, No, mi ta hinka Kopa di Fe. Anto Kopa di Fe a resultá, hendenan ta bras'é. Hendenan ta bras'é, nan gusta nan Kopa di Fe. Anto bo mester sa dia 30 awor. Ro Farley and Jasmine Ministries hunto ku Steven ATV ku Dushi Saludabel nos ta bai pa e vigilia. Wak pa bosnan tei. Kopa di Fe live ku orashon, mensahe, testimonio. Anto bo ta bai sa ki te seyo ku bo mester tin pa ora Kristu Hesus bin bo por ta prepará. Bijbel ta papia di dje, e seyo. Juist. Asina mes. Nos oti masha masha danki. Televidentenan tambe un danki na boso tempu pa sinta i skucha e testimonio poderoso aki. Laga e ta un impakto riba bo bida. Amen. Wak bo mes den spil, wak ki Dios ta bisa bo i buska Kristu, pasobra ta eso nos mester den e tempu aki. Amen. Danki so otro bia mas. Amen. Danki na boso i te otro bia den Ku bo Dios su programa poder. E Poder di Testimonio. Amen. Dios bendiciona bo. Mua.